Haino hai, haino hai kaisa chini yang leader kotor kotor ba leader twi tongnai, train bisingo no obo hai khe horsa no horo Delhi chalo Delhi baro obo hai no bubagra naisingmung bisingo kwbangma sak hamya kwbangma no obo hai ni kisa koktwma aboni bisingo borok video bagwi tongo, aboni bagwi bahai rok, bahai rok mane patient rok. Patient to kwrwi, bebak normal. Masa musu bohor limjago, tai kisa bohor hamya bo aswk no, tai gas, tai bwsa satormani. Horsa horo, abo normal no. Baksa mukti maya thik mote bagwi wngo. Te tabuk jora normal no choli tongo, kebo tei mane sak hamyani chaya wngmani hai kwrwi. Tei kisa swnam tongo sir, jeta tabuk horsa horo kwbangma chamung rok manjakliya ba twi rok kisa osubida rok hinwi chwng khwnakha chini media rok ni bisingtwi, hinkhe abo rok le bopti tei chamung rok le bom rwjak rwjak. Chamung to miya horo to chamung jar jar arrange khai tu baikha, jara thangnai rok bong to arrange wngkha. Kisa misa masa musu borok jara arrange khaiya rok, borok kisa kosto wngkha. Hingke tini to already chamung wngnai, chamung tabuk lunch digi wngnai. Tabuk Guwahati pathakha khe chamung kisa wngnai. Khe twi rokni somosya to aswk bo kwrwi. Koyekta daba rogo twi rok sogiliya thik mote wngkha. Hingke abagwi no tabuk je jaga twi kwrwi, abono twi rokna bagwi bebostha khai tongo. Tai swnam muchung khe, ta tini bai khe to horsa wngkha he da miyani simi chwng nokhlaijak, Delhi chalo Delhi baro bubagra naisingmani bai. O tabuk to horsa wngkha, tei bwswk jora twi sogwinai tei hor bwswk nangnai khe to sugya sugya. Emne to 4 tarik sogwinani schedule time. Hingke tini to already 3 tarik. Kha khoyo khwnam sogwinai, on time sogwinai hinwi chwng uansukgo. Kono tabuk osubida rok? Kono osubida kwrwi tabuk. Okay, hambai.